Salkolokma jora romai lama hamiani bagai belai jengjalok laijak hejamara blok ni Sankola village committee amchani lukuro haste hapang eba edisi hapang kebo phano maharam sodar kamini lukurok ni jengjalo teye nahalia saktar mong aboni bagai khadu laijak amchani tongkusong lukuro hejamara blok ni Sankola village ni sodar para amchayo lama hamiani bagai sabrumna jengjalok lainani nango thangpai khlaine amchani tongkusong lukuro amchayo bebagai kaichuku jine nukuni borok thangpai khlayo Puilani hafang bunaya, te tabuk ni haste hafang eba edisi hafang. Kebo phano maharam sodar kamini jengjano teye saktamu nahanai korei hanai khadu jakmani kok saka amchaini lukuro. Long ni tabuk nai mung tamo. Song mari sekang ro kenong ro neta feda ro phayada. Kok ro ri kalangi da nong no. Bisi bese kakak, ene o lama te hai mun. School college office kasih life nak onek no jengjal lang tong kai sibule na an besa tabu kejiwan no kori jom ang si mano ko tuirok pelan ngai pun chome final exam nok sang game pamla ta kali bisini ke oro plat dang kha khawan thanglai su khai mali ata tin bar char bar no onek khasung pun chome ka besa lumui dok tong ka sang hospital no talang maya tabuk hapang no tam kesana musu kami ni lumo, ini sini mo, ini mo. Bazar wati wakang kai thang Aku ya gali ko thang ko sa ni mari wa khai bo ko tu ko na tingun du pathama ta te ke ja khai banan mo yang lain ni ya yang ni la kan ma ta ti chung bu suk ko ka kan khai ba Bureau report chini khora